Pastor-te in ordination a ngah khit uh ciangin a min mai uah Reverend a koih uh pen Lai Siangtho sungah a om mah hiam? Kua in hong pankhia masa a, bang hangin kikoih a, bang a deihna ahi hiam? Ordination ngah khit ciangin ah min mai ah Reverend ahih kei leh REV a tomin ah full stop tawh kikoih in ah, tua pen Reverend cihna hi. A kammal ahih leh Latin pana kila hi a, Reverendus ci-in ah tua Latin kammal pana kila hi. A khiatna pen zahtak ahih kei leh zah pahtawi cihna, itna tawh zahtakna pahtawina gen khat ah a gen hi a, tua Reverendus pen kammal in ci leng a hoih mahmah khat ahi hi. Lai Siangtho sung lian ah bel hih dotna, hih kammal om lo hi. Om lo cih ciangin ah, Lai Siangtho sunga mite i a min mai ah Reverend kikoih cih bang kuamah om lo hi. I gen theih zel mah bangin ah Lai Siangtho sunga thu um mite i kilawhna ahi a leh a diakdiakin, sanggampa ahih kei leh sanggamnu, sanggam ahih kei leh kong itte aw, it aw, ahih kei leh, tuucingte cih bangin ah, ahih kei leh evangelist cih khawng a tuamtuam bel om hi. Ahi zongin ah Reverend cih pen Lai Siangtho sungah om lo hi. Hih kammal pen a diakdiakin ah 1600 khit lama hong kizang hi a, tua 1600 khit lama hong kizang hi a, ahi zah khatin ah hong kizatkhiatna a bulpi pen Lai Siangtho tua hun lai a dingin ah KJV mah a kilimzat pen hi a, KJV tungtawn mah in ah, hih lai, hih kammal hong kizangkhia ahi hi. KJV sungah ci ni in ah hih kammal pen a tawm pen 14 vei bang kimu thei hi. Tua 14 veite bang sungah i et ciangin ah a zahtakhuai, ahih kei leh a pahtawihuai nate, ahih kei leh mite, ahih kei leh munte cih bangin ah hong gennate kimu thei hi. Pasian i biakinnpi pen zahtakhuai hi. Topa Jesu Khazih zahtakhuai hi. Pasian ahih kei leh Topa i sathau nilhpa zahtakhuai hi. Leitunga i pa maw, i nu i pa maw te, i pa zahtakhuai hi. Tua ciangin ah zite in ah a pasalte uh zong a reverend ding uh a thupi a kisam hi ci-in ah Lai Siangtho mah in hong gen a. Tua khit ciangin ah Topa na i sepzia mahmah zong zahtakhuai tak, thupi taka i hih ding cih khawng a kipan, Topa min mahmah zong zahtakhuai hi, pahtawihuai hi cihte hong gennate ah kimu in ah, tamvei bel kimu het lo hi. A diakdiakin ah a kammal pen koi pana hong kipan, koi pana hong lakhia masa uh hiam cih leh, Thessaloni masa a lian 5 a neu 12 le 13 pan a kibulphuh ahi hi. Bang ci hiam cih leh, tu-in sanggamte aw, sanggamte aw, hih tengah zong kammal khat hong om pah hi. Dena i gen mah bangin Thuciam Thak pawlpi kiphut cil lai in ah thu um mite pen sia aw, ahih kei leh bupa aw, ahih kei leh, Reverend aw cih bang kuamah kisam loin sanggam, sanggam, sanggam kici, a kici vive uh ahi hi. A ngaih penpen le a deihhuai pen khat zong hi a, zong a man penpen ahi hi. Tu-in sanggamte aw, note lakah nasep a hahkatte le Topa sungah note hong makaih-a thu hong hilh mite na zahtak nadingun kong thum uh hi. Na zahtak nadingun kong thum uh hi. Amaute nasepna hangin itna tawh na thupi ngaihsut mahmah un ci. Amaute nasepna ci, amaute ci lo ahi ve maw, amaute ci masa lo. I pastor-te pen zahtakhuai in, thupi in, pil in, siam in, nei in, lam in cih bang a mi a zahtak ding gen masa lo zezen in ah, a nasep uh thupi ahih manin ah, tua hangin itna tawh zahtak thupi ngaihsut un ci. Itna tawh thupi ngaihsut, itna tawh zahtakna pen dena i kammal zat Reverend cih tua kammal ahi hi. Tua hi in Reverend i hong kipatkhiatna, a khiatna pen zahtak cih bang bek zong hi lo phial in, a Latin lai in ah Reverendus ci-in zahtak cih ahi hang, a deihna bulpi in ah itna tawh zahtakna, itna tawh pahtawina, tua kammal, tua khiatna a om ahi hi. Tua hi in tua bangin ah a kizang hi a, ahi zongin tua hun lai in ah ahi a leh mite i mai a title ding uh maw, Reverend Doctor ahi pia zong, ahi kei Reverend tua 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 cih dan a mite i min mai a koih ding dan in ah kuamah in ah zong ngaihsut khak tuak khol lo hi. In hunte tua bangin ah hong bei toto a, a diakdiak in ah a nunung lam ciangin ah, tua 1600 khit lama a kizang a diakdiak in ah, kum 617 sung pana hong kipan to, tua kammal zat pen a nunung lam ciangin ah, tua pawlpi sia it le zahtak i thuah pawlpi siate i sapna bek hi nawn loin, Pasian a diakdiak in ah hih a full time a Pasian nasemte sungah zong a picing zaw deuhte maw, a koi bang hiam khat a i sak teng, ahih kei leh a kisa teng, a kipia to hi a, min mai a title ama i hihna, ama i liatna dan in ah hong kizang to ta hi. In a kammal hoih lo lam in ah gen le hang za dan a hong kizang to ta hong suak hi. In den a i gen mah bangin Lai Siangtho sungah tua bang om lo hi mah ta leh leitung mite i a pualam huzap ahi zongin, den a i Lai Siangtho simnate khawng tawh a bulu ciang vua mite in ah zong, biakna sung mahmah zong tua bangin ah, za a nei om hen la, a Reverend mah a zahtak huai mah a it zaw deuhte mah om leh cih khawng ngaihsutna tawh hong om to, hong kipan toto, hong om toto hi a, tua a nunung lam ciangin ah za dan a a kinei ta ahi hi. Tua hi, dotna ah pai kik le hang, pastor te in ordination a ngah khit uh ciangin a min mai uah Reverend a koih uh pen Lai Siangtho sungah a om mah hiam? Om lo hi. Kua in hong pankhia hiam? Kua hih masak lian hiam thei khang, ahi zongin ah kum 617 khawng a kipan a hong kipan ta hi a, a kipat cil, a kizat cil lam in ah, Thessaloni masa a lian 5 a neu 12, 13 kibulphuh hi ci uh hi. Bang hangin kikoih cih tawh kisai ahih leh a hang lian bel thei khangin, ahi zong den a i gen, a pualam mite nasemte, kumpi nasemte ahi zong, galkap sungah ahi zong, kuakua in amau za neite uh hi. Tua dan mah biakna sungah zong za kinei leh cihna tawh a masa lama bel kam zat khat adjective dan a mate, mi hoih pa aw, ahih kei leh mi ithuai pa aw cih dan a sap dan pian a adjective nam dan a kizang hi mah ta leh a nunung lama za dan, title dan a hong kizang to hong suak hi. Kua zat masak lian hiam thei khangin ah, a thei i om leh zong kihawm ni in, ahi zongin ah kua zat hiam cih, kei bang, a mu pak lo hi. Tua ciangin ah bang hangin kikoih cih tawh kisai den a, dotna om mah bangin ah bang hangin kikoih, a hang lian thei khangin, ahi zong a masa lamin ahih leh za neih nop, za kipiak nopna hanga kikoih hi leh kilawm hi. Minam kipawlna dang tuamtuam, galkap sung ahi zong, nasepna khat peuhpeuh ahi zongin ah, a pualam kumpi nasepna sung ahi zong za kinei diudeu, tua dan mah biakna sungah za kinei leh cihna tawh a kikoih hi leh kilawm hi. In tua pen hong pai toto hi a, tu dong hong kizom to ahi hi. Bang a deihna ahi hiam? A deihna in ahi a leh hih pa pen, sia mawkmawk hi lo hi, sia nenneng, sia nengneng, sia vuivui hi lo, siapi hi cih dan a, theihsak nopna tawh kizangzang om in cin, ahi zongin ah pawlkhat teng i ngaihsutna ah ahih leh za neihna dan hi lo zaw in mite in ah hong san theih zawk nading cih dan khawng ah zong a koih om kha ding hi. Tua hi in ah tuhun teh kuate in ah bangci bang a zang hiam cih, gen thei lian khang in ah, ahi zong a huampi in ah nam nih in om in om ing. A masate in ahih vua leh za neihna dan in tuan ding uh a, liatna, pawlpi sungah, upatna, tungtuanna, liatna dan a zang pawlkhat om hi. Pawlkhatte leuleu in ahi a leh mite i san theih nading a, mipi in ah hih pa, hih siapa in ah, Reverend a ngah nai hiam cih tawh, a thugen ding, a ngaih ding uh le a ngaih loh ding uh, a thupisak ding le a thupisak loh ding uh cih khentat ahih ciangin mite i san nading a ngaihsutna uh tawh Reverend a suangpong zong om kha ding hi. Suangpong cihte a kipia lopi a suang hi lo, kipia in ah, tua ciangin a suang. In tua hi in a huam in ah tua tengah om le kilawm sa in, pawlkhatte man zong deih takpi, liatna zong tuat takpi, zaneihna zong tuat takpi. Pawlkhatte na hi a le tua bang hi se lo hi, ahi zong mipite hong san zawk nading ahih leh, Pasian thu ka gente a kingai zaw deuh ding ahih leh cihna tawh, tua ciangin ah thu um lote khawng in ah zong hong et uh teh, kisam lopi a hong simmawh lo a, a kulna ciang tan khat hong zahtak theih nading uh cihna tawh a suangpong zong om le kilawm hi. Tua hi in tua a huampi in nam nih dan in ah mu ing. In kei lian ka hi a le, tua danin i kisap bangbang sangin, sanggampa ahih kei leh, pastor cih bang ahi zong, ahih kei leh evangelist ahi zong, tua danin ah ei, mapanna na tawh kizui in ah kisam leng, Lai Siangtho tawh kituak zaw in ah um ing. Bang hang hiam cih leh pastor ci a i kisap ciangin ah, pastor cih pen tuucing cihna hi a, Jesu tuute a cing cihna hi, ama hihna taktak hi in ah, liatna hi lo a, a nasepna a gen hi. Tua hi ciang mi khat pen Reverend cih sangin ah pastor ci zaw lehang, Lai Siangtho tawh kituak zaw, ama nasepna zong hong lak zaw, tua ciangin ah tua pastor cihna ah zong kiphatsak nading tawm zaw hi cih tua mu thei ing. Mi khat pen Reverend i cih bau ciangin ah, a zahtak huai, a it huai mahmah pa aw cih dan khat hi in. A tua pa pen zong kiliansak pah kei phial zongin ah, a dangte in ah, a tuucing hihna sang a, ama i za dan khat a leh muh zaw in, tua pen ei Tapidaw sungah i kalsuan zia ding tawh kihal zaw, kigamla zaw veve hi ci-in ah mu ing. Tua ahih manin a tawpna ah Lai Siangtho sungah a kizangte mah bangin ah, sanggampa, sanggamnu, tua ciangin ah pastor cihte, nungzuipi, apostle cih bek om nawn lo i hih ciangin ah a om lai, evangelist cihte, tuate khawng tawh kisam lehang Lai Siangtho tawh a kituak penpen hi ding a, a tawpna ah i vekin Pasian tate, Pasian i nasemte, Jesu silate vive hi lel i hih manin ah kuamah zong kilian tuamsak se loin Pasian hong piak vai pua in ah sanggam ci-in kiniamkhiatna lungsim tawh khat le khat na kisepsak in ah i kalsuan ding Pasian deihna hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.